Jual kagak ada kopi, tetangga tua. Satu lah, udah gua tinggal. Weh, Tul. Sini lu, untung mulu. Sini ngopi. Ya tuh, betul aku mau ngopi nih. Anjing. Kecil lu mari, Dul. Oke, gua kemari. Sedul, kebetulan banget nih gua belum ngopi di pagi. Ah, Pesan, kelihatan banget muka lu resah. Ya. Elah. Ngopi dah. Ini guyup nih. Ayo. Kayak ngape? Gak apa-apa. Oke dah. Buat gua ya. Ya. Gua habisin ya. Habisin. Habisin tangan bismillah dulu ini. Bismillah, harusnya Bismillahirrahmanirrahim. Wah, bego. Buset. Tolol banget minum yang bener apa lu? Lah ini bujur begini. Goblok. Buset dah. Kopi atu-atunya. Ya, elah gagal lagi aja gua ngopi. Ah.